to jestem pewien, że zwyciężycie, że Ukraina będzie w Unii Europejskiej, że weszliście już na tą drogę, weszliście, bo jesteście zjednoczeni, jesteście silni. Europa, Unia potrzebuje Ukrainy. Miejcie tą pewność. Europa będzie silniejsza, będzie więcej znaczyć, jeżeli Ukraina będzie członkiem Unii. To jest bardzo, bardzo ważne dla naszej przyszłości, dla przyszłości Polski, dla przyszłości Ukrainy. Ci, którzy szkodzą Ukrainie, którzy nie chcą wolnej Ukrainy, nigdy nie zostaną zbawieni. Idźcie tą drogą, a z całą pewnością zwyciężycie. Niech żyje wolna Ukraina!